relis les messages, le jour qu'elle se mit en ménage avec papa le petit Victor à la Goutte. En ce temps-là, les gigolettes, les gosselines, les mignonnettes se mariaient avec leur trésor à la Goutte. Il leur fallait pas un mari pâle, mais un garçon de l'avoir, un mâle, bien rablé, même un peu butor à la Goutte d'Or. À se contenter le jour de leur noces d'une petite Paulette, pas trop féroce, et d'une Jeannette similaire à la Goutte d'Or. Maintenant, il faut à ces demoiselles des machins avec des dentelles et des vrais bijoux en préor à la Goutte d'Or. Il leur faut des jeunes hommes en casquette, des requins qui ont des rouflaquettes, posés sur une chaîne d'aranceur à la Goutte d'Or. Et c'est pour ça que les gigolettes, les gosselines, les mignonnettes se marient plus avec leur trésor à la Goutte d'Or. Comme Monsieur Varès. Ils ont tous des gueules à la flanc, c'est des croisés qui sont pas de race. Vrai, c'est pas eux qui ont des chiens de chasse, mais pour leur mettre, il n'y a pas de plan. Ils sont de la rue, c'est des joyeux, oui, mais c'est des joyeux honnêtes. Et malgré que ce soit que des bêtes, ils ont de la bonté plein les yeux. Et puis ils trottent, et puis lèvent là, le blaireau au vent, la queue en trompette, avec leur trou du cul qui pète, au museau dessus qui se trouve là. Et le museau répond, ça va bien, je te remercie, n'en voilà une rencontre. Tourne-toi donc un peu que je te montre, vas-y vieux, à mon tour, sans le mien. C'est comme ça, hein. Et puis, des fois ils font des magnes, hein. Ils jappent, ils pissent, dame les claps, ils ont pas des pannes pour plumer avec leur putain. Et comment ça, ils sont pas de bois? Faut bien qu'ils fassent ça dans la rue, au milieu de la foule accourue, et des bons sergos à boire. Ça n'empêche, ils sont jamais pris. C'est les quatre pattes, les chiens de Paris, les clés de cette barrière, ceux qui vont jamais à la fourrière. Là encore, il y a le bistrot, café crème et croissant chaud. L'homme n'en peut plus, il titube. Et dans sa tête, un brouillard de mots, sardines à manger, œufs durs, café crème arrosé rhum, café crime arrosé sang. Un homme, très estimé dans son quartier, a été égorgé en plein jour. L'assassin, le vagabond, lui a volé 2 francs, soit un café arrosé, 1 franc 70, 2 tartines beurrées et 20 centimes de pourboire pour le garçon. Il est terrible. Il est terrible le petit bruit de l'œuf dur cassé sur un comptoir d'étain. Il est terrible ce petit bruit quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim. Une rue qui monte et zigzague, un petit café tout là-haut, juste à côté du terrain vague où jouaient les gosses à Poulbeau. Ça faisait louche à la nuit noire, ce bistrot au fond du jardin. On s'en fichait, on venait boire, et le patron chantait si bien. Frédé, joue-moi sur ta guitare la belle chanson que tu sais. Mais oui, Frédé, la belle histoire où l'on n'oublie pas le passé. Frédé, joue-moi sur ta guitare histoire où l'on s'aime toujours. Ce soir je me sens le cœur lourd, j'ai besoin de chansons d'amour. On venait là toujours les mêmes, une bande assez mélangée. Il y avait des rapins, des bohèmes, des filles et des gars du quartier. On chantait la nuit tout entière et l'on buvait pas mal aussi. La vie nous semblait moins amère et Frédé nous faisait crédit. Frédé, joue-moi sur ta guitare la belle chanson que tu sais. Mais oui, Frédé, la belle histoire où l'on n'oublie pas le passé. Frédé, joue-moi sur ta guitare l'histoire où l'on s'aime toujours. Ce soir je me sens le cœur lourd, j'ai besoin de chansons d'amour. C'est loin, je revois si blanche ta barbe à travers la fumée et ton visage qui se penche. On dirait que tu vas chanter, une douce émotion m'oppresse, mais je suis en train de rêver. Tous mes souvenirs de jeunesse sont mêlés à ton nom, Frédé. Frédé,
café? Où donc est ta guitare? Et la chanson que j'aimais tant lorsque j'avais les idées noires. Et ça m'arrivait bien souvent, freiner l'existence est bizarre. Beaucoup de ceux que j'ai aimés sont loin déjà dans le passé. Où sont donc mes 20 ans, Frédé? J'ai minuit qui sonne, je croyais pas qu'il était si tard. C'est vrai qu'on rencontre plus personne et qu'on n'entend plus grand pétard. Vrai, si j'étais propriétaire, j'irais bien me coucher un moment. Mais je ne suis même pas locataire. Voilà pourquoi que je cherche un logement. Un coin de chambre, une soupente, une niche, une machine où ce qu'on est chez soi, où ce que quand il pleut, on s'en fiche, où ce qu'on a chaud quand il fait froid. Je me rappelle que c'était comme ça chez Moment. Aujourd'hui, forcé de flair, flanelle, voilà pourquoi que je cherche un logement. Les jours de beau, j'ai ben la ressource de me faire un lit sur un banc. C'est de la chocotte après une course, de s'étendre sur le dos, sur le flanc. Mais pas moyen de dormir tranquille. Oh là là, quel chambardement. C'est des poivreaux, des sergents de ville. Voilà pourquoi que je cherche un logement. Couché sous les ponts, ça me dégoûte. On y trouve une merde à chaque pas. Et moi que j'adore casser une croûte avant de m'endormir, je peux pas. Pour un rien, mon cœur se dérange. On se refait pas le tempérament. J'aime pas cette odeur-là quand je mange. Voilà pourquoi que je cherche un logement. Bravo. Il était chaud comme un enfant, je l'ai bercé bien tendrement et je lui chantais doucement. Dors mon rat, mon flic, dors mon vieux bobby. Ne siffle pas sur les guets endormis. Quand je tiendrai la main de mon chéri, un Chinois est sorti de l'ombre, un Chinois a regardé l'ombre. Sa casquette était de marine, ornée d'une encre coralline. Devant la porte de Charlie, à Pennyfield, je ai souri. Et dans le silence de la nuit, en chuchotant, je lui ai dit: je voudrais, je ne sais trop quoi. Je voudrais ne plus entendre ma voix. J'ai peur de toi, j'ai peur de moi. Sur son maillot de laine bleue, on pouvait lire en lettres rondes le nom d'une vieille compagnie qui, paraît-il, fait le tour du monde. Nous sommes entrés chez Charlie à Pennyfield, loin des soucis, et j'ai dansé toute la nuit avec mon shintok ébloui. Et chez Charlie, il faisait jour et chaud. Tel jouait des hivelles sur son vieux piano. Un piano avec des dents de chameau. J'ai conduit le Chinois dans ma chambre. Il a mis le rat à la porte. Il a remonté la pendule. Il a rempli le pot à bière. Je l'ai pris dans mes bras tremblants pour le bercer comme un enfant. Il s'est endormi sur le dos. Alors je lui ai pris son couteau. C'était un couteau perfide et glacé. Un sale couteau rouge de vérité. Un sale couteau rouge sans spécialité.